Le vent salé de la Méditerranée fouettait son visage comme une gifle impitoyable, et Léna, perchée au bord de la falaise de Cap de Creux, sentit son cœur se serrer dans une étreinte de fer. « Papa, je t'aime, mais je ne peux plus vivre dans ce mensonge, » hurla-t-elle, sa voix se brisant contre les vagues en contrebas qui semblaient avaler ses mots avec une voracité affamée. Dans l'ombre du soleil couchant, les yeux de son père, Henri, s'écarquillèrent, non pas de choc pur, mais d'une reconnaissance douloureuse, comme si un fantôme du passé venait de ressurgir pour le hanter une fois de plus. Léna avait fui Paris 3 mois plus tôt, laissant derrière elle les boulevards haussmanniens et les cafés enfumés où elle avait grandi, bercée par les récits de son père sur la belle époque et les amours interdites des poètes maudits. Henri, un ancien professeur de littérature française expatrié en Espagne depuis la mort de sa femme 15 ans auparavant, avait choisi Barcelone pour son exil volontaire, une ville de passion latine qui masquait à peine ses propres cicatrices. Il vivait désormais dans un appartement modeste du quartier de Gracia, entouré de balcons fleuris et de ruelles pavées où les gitans chantaient encore des flamencos oubliés. Mais ce soir-là, sur cette côte sauvage de la Catalogne, loin des touristes et des masques sociaux, Léna avait décidé de rompre le silence qui les étouffait tous les deux. Tout avait commencé par une lettre anonyme, glissée sous la porte de leur appartement un matin pluvieux de printemps. « Tu n'es pas seule, mais tu dois l'assumer avant qu'il ne soit trop tard, » disait-elle, tracée d'une encre tremblante qui trahissait une main hésitante. Léna, graphiste freelance de 25 ans, aux cheveux noirs cascadant comme une nuit d'été et aux yeux verts hérités de sa mère catalane, avait toujours su qu'elle était différente. Ses attirances pour les courbes féminines, ses regards volés dans les couloirs du lycée parisien, ses nuits solitaires à dévorer les romans de Colette en cachette, tout cela bouillonnait en elle comme un feu couvé sous les cendres. Mais en Espagne, terre de contrastes brûlants, elle avait cru pouvoir renaître. Barcelone, avec ses ramblas animées et ses plages de la Barceloneta où les corps se mêlaient librement sous le soleil, lui avait offert une illusion de liberté. C'est là qu'elle avait rencontré Romane, lors d'une feria improvisée dans le quartier gothique. Romane, 28 ans, était une restauratrice française installée en Catalogne depuis 5 ans, spécialisée dans les vins du Roussillon. Grande, athlétique, avec des cheveux châtains coupés courts qui encadraient un visage aux traits ciselés, pommettes hautes, yeux noisettes pétillants d'une malice provençale, et une peau olive qui racontait des étés interminables sous le midi, elle dégageait une assurance nonchalante, comme si le monde entier n'était qu'un grand banquet à partager. Elle s'était croisée près d'un étal de churros, où Romane, un verre de sangria à la main, avait renversé du sucre glace sur la blouse blanche de Léna. « Pardon, mademoiselle la rêveuse. Laisse-moi t'inviter à danser pour me faire pardonner, » avait-elle lancé avec un accent du sud qui roulait les airs comme des vagues. Léna, rougissante, avait ri un rire vrai, libérateur, pour la première fois depuis des mois. Leur premier rendez-vous avait été un tourbillon de sensations, promenade le long de la Sagrada Familia au crépuscule, où les flèches gothiques de Gaudí semblaient percer les secrets du ciel, dîner tardif dans des bodegas cachés, où Romane commandait des tapas avec l'autorité d'une reine et racontait des anecdotes sur ses voyages en Andalousie, ses amours fugaces avec des danseuses de flamenco. Léna, captivée, se laissait aller. Romane était son opposé parfait, audacieuse là où elle était timide, extravertie face à sa réserve introspective. Bientôt, les baisers volés dans l'ombre des palmiers de la Plaça Royale devinrent des nuits entières passées dans l'appartement de Romane, un loft aux murs de pierre brute dans l'Exemple, imprégné d'odeurs de thym et de lavande séchée. Là, entre les draps froissés et les murmures haletants, Léna découvrit un amour qui n'était plus une ombre, mais une lumière crue, impitoyable dans sa beauté. Pourtant, le doute persistait. Henri, avec son regard perçant derrière des lunettes cerclées d'écailles, remarquait tout. Il posait des questions anodines lors des dîners familiaux. « Cette amie Romane, elle te rend heureuse ?» Mais ses yeux trahissaient une inquiétude ancienne, celle d'un homme qui avait lui-même porté des fardeaux trop lourds. Léna se rappelait vaguement des fragments de son enfance, les absences prolongées de son père à Paris, ses lettres parfumées qu'il cachait dans un tiroir fermé à clé, les disputes étouffées avec sa mère avant son accident de voiture. Henri n'avait jamais été un père conventionnel, il citait Baudelaire à table, parlait de l'amour comme d'une maladie sublime, mais évitait les confidences intimes. L'amour, ma fille, est un feu qu'on allume pour soi-même, pas pour les autres, lui avait-il dit un jour, les yeux perdus dans le porto qu'il sirotait. La lettre anonyme avait tout précipité. Léna l'avait relue 100 fois, cherchant un indice dans les courbes des lettres.
Était-ce une voisine curieuse? Une ancienne amie de Paris? Ou pire, quelqu'un de son cercle? Romane, elle, balayait l'incident d'un haussement d'épaule. Les jaloux pullulent à Barcelone, ma chérie. Oublie ça et embrasse-moi. Mais Léna ne pouvait pas. Le soir où elle avait craqué, c'était après une dispute futile avec Romane, un malentendu sur une invitation à une soirée entre amis, où Romane avait plaisanté avec une ex-petite amie, une sculptrice aux lèvres pulpeuses. Tu es parano, Léna. L'amour n'est pas une prison, avait lancé Romane, blessée. Ces mots avaient résonné comme un écho de ses propres peurs. Et si cet amour n'était qu'illusion, destiné à s'effriter comme les falaises érodées par la mer? C'est ainsi qu'elle avait conduit jusqu'à Cap de Creux, ce promontoire déchiqueté où les vents catalans hurlaient des légendes de naufrage. Henri l'avait suivi, alerté par un appel paniqué de Romane. Debout face à la mer, Léna avait laissé les mots jaillir « Je suis lesbienne, papa. Romane est mon amour, et je ne sais plus si je mérite ça. » Le silence qui suivit fut assourdissant, rompu seulement par le cri d'une mouette. Henri s'approcha, sa silhouette voûtée par les ans 65 ans d'une vie tissée de regrets, et posa une main tremblante sur son épaule. « Ma Léna, murmura-t-il, la voix rauque comme du papier de verre. Puis, dans un souffle qui semblait venir des abysses, il ajouta « J'ai porté le même secret, il y a 40 ans. Et je l'ai révélé à mon propre père, qui m'a chassé comme un paria. » Léna se tourna vers lui, le cœur battant. Le soleil plongeait dans l'océan, peignant leurs visages d'orange et de pourpre. Pour la première fois, elle vit son père non comme un pilier inébranlable, mais comme un homme brisé, dont les yeux noisettes si semblables aux siens portaient les stigmates d'une trahison ancienne. « Raconte-moi, implora-t-elle, et Henri, pour la première fois, obéit. Son histoire remonta à 1985, dans un Paris étouffant sous la canicule, où il était un jeune étudiant en lettres, follement épris d'un camarade de la Sorbonne nommé Julien. Julien, aux boucles blondes et au sourire de poète maudit, avait été son initiation à l'amour interdit, des nuits volées dans les jardins du Luxembourg, des poèmes griffonnés sur des serviettes de café, des promesses chuchotées sous les ponts de la Seine. Mais quand Henri, tremblant, avait avoué à son père, un notaire rigide de province, le verdict avait été impitoyable, « Tu n'es plus mon fils. » Exilé en Espagne après la mort de Julien d'une maladie fulgurante, le sida, ce fléau anonyme des années 80, Henri avait reconstruit sa vie autour du silence. Il avait épousé la mère de Léna par devoir, par amour platonique, mais jamais par passion. « J'ai trahi mon cœur pour te protéger, ma fille, » confessa-t-il, les larmes coulant enfin. Léna, submergée, l'étreignit. La mer en contrebas semblait plus calme, comme apaisée par leur vérité partagée. Mais au loin, sur la route sinueuse, les phares d'une voiture approchaient, Romane, venue les chercher, ignorant encore le gouffre qui s'était ouvert. De retour à Barcelone, l'air de la nuit vibrait d'une tension palpable, comme les cordes d'une guitare flamenco prête à se rompre. Romane gara sa vieille City Ibiza devant l'appartement de Gracia, ses phares balayant les façades ocre où des linges séchaient encore au balcon. Léna et Henri descendirent en silence, leurs épaules effleurées par le parfum des jasmins en fleurs qui envahissaient les ruelles. Romane, les bras croisés, les attendait sur le trottoir, son profil ciselé éclairé par un réverbère vacillant. « Vous m'avez fait peur, tous les deux. »« Qu'est-ce qui se passe ?» demanda-t-elle, sa voix un mélange d'inquiétude et de reproche, les yeux rivés sur Léna comme si elle cherchait à percer son âme. Ils montèrent les escaliers étroits, l'odeur de peinture fraîche et de pain grillé flottant depuis les cuisines voisines. Dans le salon exigu, meublé d'un canapé usé et d'étagères croulant sous les livres jaunis de Balzac et de Proust, Henri s'effondra dans un fauteuil. « Laissez-moi seul un moment, » murmura-t-il, allumant une cigarette avec des doigts maladroits. Léna hocha la tête, guidant Romane vers la cuisine où une bouteille de Rioja attendait sur le comptoir de marbre fendu. Elles s'assirent face à face, séparées par la table en bois patiné, et Léna raconta tout, la lettre, la crise sur la falaise, la confession de son père. Romane écouta, immobile, ses doigts tambourinant doucement sur le verre, comme un rythme intérieur qu'elle peinait à contrôler. « Et toi, qu'est-ce que tu ressens vraiment ?» demanda Romane enfin, sa voix basse, presque un murmure. Ses yeux noisettes, habituellement si vifs, semblaient voilés par une ombre que Léna n'avait jamais vue. Léna tendit la main, effleurant les jointures de Romane, sentant la chaleur familière de sa peau. «
J'ai peur, Roman. Peur que notre amour soit trop fragile, comme ces falaises qui s'effritent. Et si la lettre venait de quelqu'un qui nous connaît? Roman retira sa main doucement, se levant pour verser du vin. La paranoïa te bouffe, ma belle. À Barcelone, les secrets sont comme les ombres, ils s'allongent, mais ils ne mordent pas. Pourtant, dans son ton, Léna perçut une fêlure, un écho de mensonges qu'elle chassa aussitôt. Les jours suivants furent un ballet délicat d'émotions, un pas de deux entre tendresse et suspicion. Léna reprit son travail freelance, dessinant des affiches pour des festivals de jazz dans le Born, où les ruelles médiévales bruissaient de saxophones égarés. Roman, de son côté, gérait son caveau à vin près de la Ribera, un antre aux voûtes gothiques rempli de bouteilles poussiéreuses qui racontaient des vignobles oubliés du Languedoc. Elle se retrouvait le soir, dans des parcs ombragés comme le parc de la Ciutadella, où les pans déployaient leurs queues iridescentes sous les arches modernistes. Là, assise sur un banc moussu, elle parlait pendant des heures, de l'enfance de Roman à Perpignan, marquée par un père pêcheur absent et une mère couturière aux mains calleuses, des rêves de Léna d'exposer ses illustrations à la Biennale de Venise, loin des jugements familiaux. Henri, lui, s'ouvrait peu à peu. Lors d'un dîner dominical paella fumante arrosé de cava, il évoqua Julien pour la première fois devant Roman. C'était un amour pur, comme ceux de Verlaine et Rimbaud, mais sans la drogue ni le couteau. Juste deux âmes perdues dans Paris. Roman, ému, posa sa fourchette. Mon grand-père était comme ça, vous savez. Il a fui l'Alsace pour Marseille, pour aimer un marin en secret. Les familles. Elles brisent autant qu'elles construisent. Léna, touchée par cette confidence, serra la main de Roman sous la table, sentant un pont se tisser entre leurs passés fracturés. Pour un temps, l'harmonie régna, des matins paresseux où elle flânait sur le marché de la Boqueria, achetant des figues mûres et du jambon ibérique, des après-midi volés dans les thermes romains de l'hôtel Santa Po, où l'eau chaude dissolvait les tensions comme du sel dans la mer. Mais le conflit couvait, nourri par la lettre anonyme qui refusait de s'effacer. Léna commença à fouiller, elle relut les messages sur le téléphone de Roman pendant son sommeil, trouva des textos effacés d'une certaine Sofia, une ex qui vivait à Madrid. Rien d'important, se dit-elle, mais le doute s'insinuait comme un venin lent. Roman, sentant la distance grandir, devint plus possessive, elle annulait des sorties avec des amis communs, prétextant des livraisons urgentes de vin, et ses baisers se chargeaient d'une urgence presque désespérée. « Tu doutes de moi, n'est-ce pas ?» lança-t-elle un soir, après une dispute anodine sur un retard. Léna, les larmes aux yeux, secoua la tête. « C'est moi que je doute, Roman. Moi et ce secret que j'ai porté si longtemps. » Le point de rupture survint lors de la Festa Major de Gracia, cette explosion de joie populaire où les rues se parent de guirlandes et de sculptures éphémères. Les vecinos, fiers catalans, avaient transformé la Plaça del Sol en un labyrinthe de papier crépon et de lumières clignotantes, avec des castellets érigeant des tours humaines vacillantes. Léna et Roman s'y étaient rendus main dans la main, riant aux éclats devant un géant de carton représentant un dragon crachant des confettis. Mais au milieu de la foule, près d'un stand de horchata glacé, Léna aperçut une silhouette familière, Sofia, l'ex de Roman, grande et élancée, aux cheveux roux flamboyants, discutant animément avec un groupe d'artistes. Roman blêmit, serrant le bras de Léna un peu trop fort. « C'est rien, une coïncidence, murmura-t-elle, mais ses yeux fuyaient. La soirée dégénéra en une valse de reproches. De retour au loft de Roman, sous les plafonds hauts aux poutres apparentes, Léna explosa. « Dis-moi la vérité. La lettre, c'était elle? Tu la revois en cachette ?» Roman, dos au mur, éclata d'un rire amer. « Tu veux la vérité? » « Oui, Sofia m'a écrit. Elle sait pour nous, et elle est jalouse. Mais moi. Je t'aime, Léna, plus que ces ombres du passé. » Pourtant, quand Léna insista, fouillant dans un tiroir, elle trouva une photo froissée, Roman et Sofia, enlacés sur une plage d'Ibiza, datée de 3 mois plus tôt juste avant leur rencontre. Le monde de Léna s'effondra. Trahison, souffla-t-elle, et elle s'enfuit dans la nuit barcelonaise, les rues festives se muant en un dédale hostile. Henri, réveillé par un appel larmoyant, la retrouva errant près de la fontaine de Montjuic, sous la pluie torrentielle qui transformait les pavés en miroirs noirs. Il l'enveloppa dans son manteau, la ramenant chez eux en taxi,
où le silence de la nuit fut rompu seulement par les sanglots étouffés de sa fille. L'amour est un feu, souviens-toi, mais il brûle aussi, murmura-t-il, la berçant comme au temps de son enfance. Roman, de son côté, passa la nuit à tambouriner à leur porte, suppliant, mais Henri refusa de l'ouvrir. Le lendemain, Barcelone se réveilla sous un ciel plombé, et Léna, le cœur en miettes, décida de confronter le passé de son père plus profondément, espérant y puiser la force de guérir. La pluie catalane, persistante et mélancolique, tambourinait contre les vitraux du musée Picasso comme un requiem pour les amours perdus. Léna s'y était réfugiée 2 jours après la découverte de la photo, errant parmi les toiles cubistes où les visages se déformaient en cris muets. Henri l'avait accompagnée, silencieux, son pas traînant résonnant dans les salles hautes. « Regarde Guernica, ma fille, dit-il enfin, pointant une esquisse effacée. Picasso a peint la douleur pour l'exorciser. Ton cœur saignera, mais il cicatriserait. » Léna, les yeux rougis, hocha la tête. La trahison de Roman, cette preuve tangible d'un chevauchement temporel, d'un amour peut-être pas si neuf, l'avait laissé hébété, comme si les fondations de sa nouvelle vie s'étaient liquéfiées sous ses pieds. De retour à l'appartement, Henri se lança dans un récit plus détaillé, assis près de la fenêtre qui donnait sur les toits de tuiles rouges de Gracia. Il parla de Julien avec une tendresse qui fit monter les larmes aux yeux de Léna, leur première rencontre lors d'un séminaire sur Rimbaud à la Sorbonne, où Julien, avec son écharpe rouge flottante et son accent lyonnais chantant, avait lu « Le bateau ivre » d'une voix qui faisait vibrer l'air. Il était mon ouragan, Léna. Nous nous aimions dans les mansardes de Montmartre, buvant du vin ordinaire et rêvant d'échapper à nos chaînes. Mais la révélation à son grand-père, un homme de fer forgé par la guerre d'Algérie, avait tout brisé. « Tu es une abomination » m'a-t-il craché, me déshéritant sur le champ. J'ai fui à Marseille, puis en Espagne, emportant seulement un carnet de poèmes que Julien m'avait offert. Léna, touchée par cette vulnérabilité paternelle, sentit un fil se tisser entre eux, un héritage de silence et de passion refoulée. « Et maman » demanda-t-elle doucement. Henri soupira, allumant une cigarette malgré la toux persistante qui le minait depuis l'hiver. « Ta mère était mon ancre, une Catalane fière aux yeux verts comme les tiens, qui savait pour Julien sans jamais juger. Nous avons construit une famille sur des ruines, mais j'ai toujours regretté de ne pas lui avoir donné la passion qu'elle méritait. » Ces confessions, murmurées dans l'intimité feutrée de leur salon, devinrent un baume pour Léna. Elle commença à esquisser des portraits, Henri jeune, aux côtés d'un fantôme blond, elle-même et Romane, enlacés sous un ciel étoilé, avant la fracture. Romane, elle, n'abandonna pas. Elle bombardait Léna de messages, des fleurs déposées à la porte, des lettres manuscrites glissées dans la boîte aux lettres, imprégnées de son parfum de lavande. La photo date d'avant toi, mon amour. Sofia était un chapitre clos, un été idiot à Ibiza où j'essayais d'oublier une rupture précédente. Je t'ai rencontré et tout a basculé. Pardonne-moi ma maladresse, je ne suis pas parfaite, mais je suis tienne. Léna lisait ces mots la nuit, le cœur tiraillé entre rage et nostalgie. Elle revoyait leurs étreintes dans le loft, la façon dont Roman traçait des cercles sur sa peau avec ses ongles courts, murmurant des « je t'aime » en occitan appris à Perpignan. Était-ce de la trahison, ou simplement la maladresse des cœurs humains? Le conflit s'intensifia quand Sofia réapparut, non comme une ombre, mais en chair et en os. Elle contacta Léna via un ami commun, une galeriste du Poblenou, pour « clarifier les choses ». Elles se rencontrèrent dans un café moderniste de l'Exemple, aux tables en mosaïque et aux chaises tonneaux qui grinçaient sous le poids des non-dits. Sofia, 30 ans, avec ses cheveux roux cascadant comme un feu d'artifice et un tatouage de vigne vierge sur l'épaule, parla sans détour. « Romane m'a quitté pour de bon quand elle t'a vu. » Mais la lettre? C'était moi, oui. Pas par malveillance, mais par désespoir. Je l'aime encore, et je voulais te faire douter pour qu'elle revienne. Léna, le souffle coupé, sentit une nausée monter. La trahison n'était pas seulement celle de Roman, mais un engrenage de jalousie qui les liait toutes trois dans une toile d'araignée émotionnelle. Elle rentra chez elle en furie, confrontant Roman par téléphone, une dispute hurlée à travers les ondes, où les reproches fusaient comme des éclairs. « Tu savais pour la lettre? Tu l'as laissé faire ?» Roman, voix brisée, avoua « Non, mais j'ai vu Sofia récemment, pour lui dire d'arrêter. Je voulais te protéger, pas te blesser. »
C'était le mensonge de trop. Léna raccrocha, bloquant son numéro, et s'effondra dans les bras de Henri. Comment réparer un cœur brisé, papa, sanglota-t-elle. Il la serra, murmurant, en le laissant guérir à son rythme, comme une vigne après la tempête. Le chaos éclata lors d'une soirée d'orage, quand Roman força l'entrée de l'appartement, trempé jusqu'aux os, ses cheveux plaqués sur son visage comme une méduse vengeresse. Henri, absent pour une conférence à Tarragone, les laissa seuls. La pluie martelait les fenêtres, et les éclairs illuminaient le salon en flash dramatique. « Écoute-moi, Léna, » implora Roman, tombant à genoux sur le tapis persan usé. « Sophia est du passé. Toi, tu es mon présent, mon futur. J'ai merdé, oui, en ne te disant pas tout dès le début. Mais cet amour. Il est vrai, pur comme le vin que je chéris. » Léna, le dos au mur, sentit les larmes couler. La confiance est partie, Roman. Comment la raviver? Dans un geste impulsif, Roman sortit de son sac un petit écrin, un collier en argent ciselé, orné d'une médaille gravée d'un vers de Lorca, Verde que te quiero verde, symbole d'un amour andalou passionné. Porte-le, ou jette-le. Mais sache que je combats pour nous. Léna hésita, touchant le métal froid, et dans un sanglot, l'étreignit. Elles s'embrassèrent sous l'orage, un baiser salé de pluie et de regret, chargé d'une urgence qui balaya les doutes. Mais au fond d'elle, Léna savait que la guérison serait longue, pavée de conversations nues et de pardons âprement gagnés. Henri revint le lendemain, trouvant les deux femmes enlacées sur le canapé, un thé fumant entre elles. Il sourit faiblement, mais son regard trahissait une fatigue profonde. La vie est un roman, mes filles. Et les meilleurs ont des twists. Ce soir-là, autour d'une bouteille de Priorat robuste, il révéla un dernier secret. Julien n'était pas mort seul, Henri avait été à son chevet, tenant sa main jusqu'au bout, et avait juré de vivre pour honorer cet amour. Ton coming out, Léna, m'a libérée. Merci. Les larmes coulèrent, unifiant leurs trois cœurs dans une catharsis silencieuse. Pourtant, l'ombre de Sophia planait encore, et Léna se demanda si la paix était durable. L'automne enveloppa Barcelone d'une douceur amère, avec ses feuilles d'oranger tombant comme des confettis mélancoliques sur les avenues de Passaic de Gracia. Léna et Roman, réconciliés dans une trêve fragile, marchaient main dans la main vers le parc Güell, où les mosaïques ondulantes de Gaudí semblaient murmurer des promesses éternelles. La médaille de Lorca pendait au cou de Léna, un talisman contre les tempêtes intérieures. Nous allons réapprendre à nous faire confiance, pas à pas, avait dit Roman, et Léna y croyait ou du moins, voulait y croire. Leur journée reprenait un rythme, café au soleil sur la terrasse du café de l'Academia, où elle partageait des enseimadas sucrées, nuit où Roman cuisinait des ratatouilles provençales, évoquant sa grand-mère occitane qui lui avait appris que, l'amour, c'est comme le basilic, il faut le pincer pour qu'il embaume. Henri, revitalisé par sa propre libération, s'impliqua plus dans leur vie. Il invita Roman à des lectures poétiques au Athénée barcelonais, un bastion culturel au plafond voûté où les voix graves récitaient des sonnets de Quevedo. Vous deux, vous me rappelez Julien et moi, deux âmes rebelles dans un monde rigide, confia-t-il un soir, après un verre de vermut trop généreux. Roman, touché, l'embrassa sur la joue. Vous êtes notre phare, Henri. Sans vous, Léna et moi serions perdus. Ces moments de tendresse familiale pansaient les plaies, tissant un cocon humaniste autour de leur trio improbable, un père veuf, une fille en quête d'identité, une amante forgée dans le feu des passions latines. Mais le destin, ce farceur cruel, réservait une dernière épreuve. Sophia, rongée par la jalousie, commit l'irréparable, elle envoya à Henri une lettre anonyme une seconde, plus vicieuse, accusant Roman d'infidélité chronique et joignant des photos truquées montrant Roman avec d'autres femmes. Henri, confronté à ce poison, hésita. Ses vieux démons ressurgirent, la trahison paternelle, la peur de voir sa fille souffrir comme lui. Lors d'un dîner tendu, il confronta Roman, « Est-ce vrai? Mérites-tu ma Léna ?» Roman, pâle, nia avec ferveur, mais Henri, aveuglé par le doute, demanda à Léna de choisir, « Protège ton cœur, ma fille. » Le déchirement fut brutal. Léna, déchirée entre son père ce pilier fissuré qu'elle avait enfin compris et Roman, son amour charnel et imparfait, passa une nuit blanche à errer dans les Ramblas désertes, où les mimes endormis semblaient moquer sa tourmente.
Au lever du soleil, rosée sur la statue de Colomb pointant vers l'inconnu, elle rentra et fit face aux deux. Papa, ta peur est légitime, mais elle n'est pas la mienne. Roman a fauté, oui, mais qui n'a pas? L'amour n'est pas parfait, il est humain. Puis, à Roman, et toi, promets-moi la vérité totale, sans ombre. Roman, en larmes, jura sur la médaille de Lorca, et Henri, vaincu par la sagesse de sa fille, s'excusa humblement. J'ai projeté mes fantômes sur vous. Pardonnez un vieil homme. Sophia fut confrontée par Roman elle-même, dans un café isolé de sang. Pas de cris, pas de violence, juste une conversation nue, où Roman, avec sa franchise sudiste, posa les limites. Ton amour pour moi est un écho, Sophia. Laisse-nous partir. Sophia, brisée, s'effaça, emportant ses regrets vers Madrid, laissant derrière elle un sillage de leçons apprises dans la douleur. Le dénouement vint avec l'hiver, d'où en Catalogne, quand Lena organisa une petite cérémonie sur la plage de la Barceloneta. Sous un ciel azur parsemé de nuages cotonneux, elle, Roman et Henri brûlèrent symboliquement les lettres anonymes dans un brasero improvisé, les flammes dansant comme des esprits apaisés. À nos secrets révélés, à nos amours assumés, porta Henri en toast avec du cava pétillant. Lena embrassa Roman, un baiser lent et profond, tandis que les vagues léchaient le sable, effaçant les traces du passé. Henri, les yeux humides, murmura « Julien serait fier ». Des mois plus tard, Lena exposa ses illustrations à une galerie du Born, des portraits entrelacés de femmes et d'hommes aimant au-delà des normes, inspirés de leurs histoires. Roman lança un nouveau cru de vin baptisé « Secret révélé », un assemblage audacieux de grenache et de syrah, fruités et corsés comme leur passion. Henri, enfin en paix, écrivit un mémoire sur les amours cachés de la littérature française, dédié à Lena, pour ma fille, qui m'a appris à revivre. Dans cette Barcelone hybride, où le français se mêle au catalan comme les embruns à la tramontane, ils trouvèrent une humanité profonde. L'amour n'était pas une ligne droite, mais un chemin sinueux de falaises et de plages, de trahison et de pardon. Lena, regardant Roman rire avec Henri lors d'un pique-nique au Tibidabo, sut que leur histoire, bien que marquée par les cicatrices, était un roman vivant cassé Ashtine dans ses tourments, émouvant dans ses tendresses, romantique dans ses étreintes, et profondément humaniste dans sa quête de vérité. Et sous le ciel étoilé de la Catalogne, elle murmura à l'oreille de son amour, « Verde que te quiero verde », promettant un avenir où les secrets ne seraient plus des chaînes, mais des ailes.